Karbi rong asar amai tiripi aro atumpen ingdeng ingkoi rake thom bang phu amai kang nipon. Lang ke jangpen jircek le bang hinia pran ke damnang. Ingdeng trainer kep Karli Anglong koi tiso mati long sing tiso aphan kachiki mopon. Kardom Pini Adap Abirta than bang Pini limerina hansepi non arjo ikha Birta angton pen. Phaikuni ni phaikre siarani phuloni harmon club asai hemalong ingdeng ingkoi rake thom Karbi rong asar amai bang phukang ni amai padopon. Labangso bang pho amai ke padopon along Jesemet Traditional Village Council alam aputhak chingki chingwai pon lapen kupusi prabjin pen labangso asai ke pachun ponji ma aputhak ta chingki je thana sai padopon. Adun thunon ke wang jining kan esekrat amai kapaman ponji aputhak ta chingki chingwai pon edapi dongka muka malong si pedopon poputat chirai pon rinti. Puthot Traditional Village Council nang manlote kopi kopuson awarsai rong asor lapen rong asaratum long ponji malapen ke klem ponang ji alam ta chingki je than pon rinti. Labangso bang phwa mai kang ni ponalong chetong dun mai phu dhorom sing teron kong chun bang rupen hansi dun mai phu ajit rong pilapen chetong dun ni hang ni jang pen rong asaratum. News Desk Report 365 News India. Karbi rong sarame ning ko daga thom bangku kang ni ame ninang itu bangsa me long naki nang ke bang nang to pansuru lo alo nang to phan pachini ba kar gang nang to pachini dia la wala ni to me atu makema ton kichunji angring do wai pisita me sarkar to anta ni to phan anata laksa ka pin lang tame ni to ke ning ke bom lo dang ko dang bom sida nang sida mi chokong sida mi ni to anta bangso TVDC la pen TVC ji tang ni tum chun chilang la sila swang so bu thang ni tum kachi song ponji non ke bang chilang an so sin ni tum kaching room ji la pen ni kachi song ponji ka sin tum pini am mai long jerai ko no ke non ke bang ji ning kana se ga mai tan ni tum du ji la ke ha west kar be long mati ni jang kar be long dong kam no long si du dam ji se ra ni tum du ke la ka non ke bang ji Phaikuni ni phaikre si arani phuloni MAC constituency ke parlo chapongkro arong along longkoi welfare society atum chepater piponsi ingdeng trainer kep longkoi tiso aphan ke chikimo asai ke deng pon. Labangso ka chikimo pon asai Karlitang longkoi tiso achor sangwai teron pi ahin pen melu ponsi ingthur pon. Karlitang longkoi tiso asopo akleng ratneswar tiso ahin pen ka chetong dun arat atumaphan asar burama te Karlitang longkoi tiso akai alamo than pachini pon lapen alang liasar budak Karlitang longkoi tiso inut sports mate ke pathua hin aning ke hang pik abang phupu aman piponsi chapong sports club aphan panong piponsi mai phula penchun bang arideng jersey sitame kipi pajerpon adun thu Karlitang longkoi tiso mate longsing tiso asu sami et angrong tiso pi inut national level athletic ka chepate dun abang phi aphan sitame longkoi welfare society hin pen archo ponsi aning parung pon Langhin pen in Trajit Rongpar 365 News India. Pawan Kumar Singh Pabang Phuhemisi Guwahati Rong Sopi pen Kheroni Police Station ke parlo Watijur arong an Chat Puja aning arong nang kachipi don jia phanpura ahu po ahem an nang palelo bonsita mining karong jikalisi ning oi ning duk mekri meglang pen chechak nang koklo. Kedamtang Phaikuni ni phaikre si Adap Apor malom Pawan Kumar Singh asopi Aditya Kumari lapen asopo Ravi Kumar Singh atum jirpi atum pen Kopilia roy along lang chinglu dun jia phan langsun dun lo bonsita mi kopai kilang noajok Aditya Kumari lapen Ravi Kumar Singh men aking kitut pruyajok lang phan ponlet lo Puthot tebok terai atum lang pen pejok dun lo pusitami Ravi Kumar Singh aphan ke apran pejok pon un edet lo adun thu Aditya Kumari aphan Kheroni adarsa PHC nang ke pale an ke doktor atum pen achithe avelo pusi pangdak pon Pinpur pon me Kopilia roy along aning kanwang talapuson alam ki nang plang bom la si Puthot 365 News India ke lang kaduka vera datuma phanta Kopilia roy along kachere pen ki sundun ji aphan si pachini pon lo athela bangso Kopilia roy athak pen lang ke thek pon long ason kali lang arlo ajakong theu Kheroni pen Joyram Kathar 365 News India
एक्सीडेंट जैसे लोग आए थे अपने मामा के घर पे छठ पूजा के उपलक्ष्य में, उनके मामा ने बोला छठ पूजा करने के लिए यहाँ पर अपना ये करने के लिए, तो छठ पूजा तो ठीक ही इन लोग का गया। सुबह में इन लोग नहाने के लिए गए थे, सब 8-10 लड़का लड़की था लोग एक साथ में, और नहाते नहाते उन लोग क्या हुआ कि वो ग्रुप बनाकर नहा रहे थे, उसके बाद में उन लोग का हाथ छूट गया ना पैर भी फिल गया, जैसे दोनों भाई बहन का आज डेथ हो गया पानी से। कपली नदी में गए थे? कपली नदी में गए थे, दोनों डूब के हो गए। हाँ अभी तो मेडिकल में लेकर आए, तो अभी यहाँ पर डॉक्टर भी डिक्लेयर कर दिए हैं कि नहीं है, डेथ हो गया। Pini Abirta ke Lapuan se Kangton Iglo, Arnige me, Kardom.